this? Why this? Why this? Why this? Chivido gang reacted after Wizkid shared leak video when Davido was begging his side chick for kpekus. Social media is on fire o. Chivido gang dem, where una dey? Social media is on fire o. Dem don begin dey take una oga video wey im take dey beg for another girl kpekus, don take am dey do challenge o. No be small thing o. Wizkido don scatter everywhere for social media. Everywhere is hotting, hotting. Una never hear wetin dey shele. Dem say Wizkid share Davido viral video when e take kneel down. I know that pajama, strawberry pajama, when e take kneel down dey beg one girl for kpekus when e dey for America, when e come go viral that time. Dem say the thing don enter meme o. I be think na play na play. The thing don enter meme. Dem say if you wan tell somebody say make e even beg you sef, you no need to dey stress yourself dey write. Na just for you to send that video. The person don get the message. My correct people, no be small thing o. So how the whole matter take start now? Chivido fans now, dem don dey run helter-skelter. Dem say Wizkid don disrespect Davido, say e no suppose share that video. In short, people don start to take the video. Dem don dey do the challenge. If you go Twitter, abi if you go TikTok now, dem don dey take am dey do challenge o. I'm on my knee. I'm on my knee. Una wan dey talk now, una go say this one disrespect Davido. This one, Davido sef, e respect himself. Davido wey una dey fight for, e no dey respect himself. If to say e keep igbola for one place, eh? All this one for no dey happen. All this one na the consequence of parents wey no fit correct the pikin when the pikin dey do wrong, just because you feel say that pikin too rich, you no fit talk to am. Na so Davido and him fans, na so dem be. When una dey tell am say make e dey knack left and right, make e dey cheat left and right, no man wey no dey do am. Una no know say consequence dey. Now dem don dey use the thing against am now. The thing dey pain una. You disrespect am. Davido respect himself. Davido respect himself. No be as Davido get baby mamas, no be so the same Wizkid get baby mamas. You can never see one babe come out now, come dey take am dey make yeye for public. If Davido be like this today, thanks to Chioma fans, na dem dey encourage am, na dem dey tell am say e no matter. Anybody wey try to correct am, we try to call am out so that e go change e way. Una wan chop the person, una talk say you no like am, you dey jealous am, you dey do this. This na the consequence. This is just the beginning. Now people don dey take the video when e take dey beg for kpekus, take am don dey do challenge. Una go feel am. After all, Davido na him talk am by himself say they will feel it. Now una dey feel am. So how the whole matter take start be say, when this matter come out, dem talk say na Twitter na the thing for start. Na so Twitter na wahala for dey start na. Dem talk say for Twitter, somebody come dey ask Wizkid say, ah, when you go drop music now? E be like say e don still tey small. We just need new release. When you go drop new music? Na him Wizkid come talk say he no just dey in the mood, na he never even know. So e come be like say the person come dey beg am, come dey tell am say, ah, abeg, you go drop music o, we really wan hear your latest. Then Wizkid come write the person back. He come post this video when Davido take wear pajama strawberry. Before this matter go comot for history, eh? This pajama strawberry challenge go cause big kasala for social media. So now Wizkid come share this video, come share am sharp sharp. You know, like meme now, he come just tell am say, if una fit beg me like this, the way wey Davido take beg for kpekus like this, maybe he go consider drop music soon. Before you know it, the thing come dey fly for social media. So initially, when me myself I see, I come think say maybe na lie. I come say maybe na people na dey just edit this thing, gather the thing, put, just come put am. Wizkid wey we know sef, e no dey too much dey talk. Now I run go e page for Twitter. As I reach there, I see say na Wizkid na him post am live and direct. But right now, a lot of people now dey drag Wizkid, especially the Chivido fans. Dey talk say, you disrespect Davido, you disrespect Davido. See am, without being sentimental, if you say make we talk the truth, the truth is that the Chivido's fans As far as say dem dey disrespect person, wahala no just dey. Dem go dey enjoy am, dem go dey jolly, dem go dey jubilate. But if the same people return the same energy, dem no dey fit withstand am. That's the problem. If you wan talk of people wey dey sabi dey boo-boo person, na dem be number one for inside. Dem graduate inside, but dem no dey fit dey taste a little taste of their own coffee. Why e be like that? Now dem talk say Wizkid now say e don disrespect Davido. And this memo of a thing, plenty plenty people dey wey be say, like Aki and Popo, according to some online in-laws, dem talk say people dey take am dey do meme. Many many, even this Mr. Ibu when he kpai that time, all of them na celebrity now. Dem dey use am dey do meme. Many many people dey wey dem take dey do meme. So I don't know why Davido go come be like this, because in the sense that if Davido respect himself, he no go go fall for inside that situation. Now the thing dey vex them, the thing dey pain them. Meanwhile, when this video come out, na dem sef first talk say no be Davido. Dem deny live and direct. Even when I make video that time, na the same Chioma fans na dem come, dem tell say, ah, na AI, no be Davido, na people na him. Dem forge different different story, dem gather am together. Dem talk say no be Davido, na AI, na AI. Why the thing come dey vex una now? Why the thing come dey pain una for body? The way me I dey see am, e be like say Davido go kolobi something for inside juju shrine, because this disgracing is too much. The disgracing is disgracing, and if you wan see the disgrace, na him dey take him hand dey do am by himself. The Chivido fans na dey clap and put for am. So when the water don pass garri now, dem go begin dey cry say, hey, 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 you are disgracing our oga o, you dey disgrace our master o. Mama and papa wey no fit train their pikin, wey dem no fit correct am, dem no get courage to tell am say, ah, you are taking the wrong path. The pikin go dey do am, dey do am, dey do am. One day the pikin go carry disgrace come give him papa and him mama. Na be this one wey me I just dey see for here so. Wizkid disgrace Davido. Na him dey vex everybody now. How e take be disgrace? This video don dey viral. This video dey everywhere. Now till how many years time this video go dey there? E no get as una go take talk am. The only thing wey I believe say una dey vex for na because of the person wey share the video. Many people don dey share am, take am dey do different different thing before. Just because say na Wizkid na him share am, na the thing dey vex una. This one no be because of say you like Wizkid, you no like Wizkid. Now see, I no dey too much even dey talk video of Wizkid, because Wizkid na that kind of person wey be like say e dey for him lane. I no believe say he share that video just to cause commotion. I no sure. I no sure. But if e be say he share the video purposely to cause commotion, na una sef first shook hand for him mouth. Now don't forget when dem say Davido buy private jet, that private jet, we know say na him papa na him get am. The truth no say make dem no talk am, but dem say na Davido get am. Yes, we understand say anything wey papa get, na him get am. If he take am come do this PRO of a thing, yes. But that private jet, una know the way wey dem take the thing, dem take am take drag Wizkid. Dem take the thing take laugh am. Davido dey throw shade left and right now, so him fans sef back am up. Wizkid no make pim. Dem take am dey laugh. Ah, abi una no dey social media that time. But when e don touch una own side now, the thing go dey pain una for body. Winch talk say ant bite him pikin, say e wan kpai. Forget say na other people pikin na him dey kpai, dey chop ever since. But e no want make common ant touch him pikin. Eh? It's what you give out, that is what you receive. What you sow, that is what you reap. When dem take that private jet, dem take am dey laugh Wizkid that time. Dem say anybody wey e no fit buy, any bear wey e no fit buy private jet. I remember that time. Dem talk say na lekeleke na e be. All of them dey laugh, dem dey enjoy am, you know, dem dey catch fun with am. No be only that one, I know many many things wey dem don talk about Wizkid too. We dey social media, only say we no wan just dey carry the matter dey come social media, come dey analyze am, because Wizkid no dey reply, hardly reply. That's na the people wey no dey talk, na so dem be. The day when dem go blow, all the word wey una say dem no dey talk, dem go gather am. The day when dem go throw away one, the thing go be like say na bomba. So make I drop some comment for una, make una see how some online in-laws dey react put o. Another one talk say, person talk say any bird wey no fit buy private jet na agric fowl. This one na wetin the Chivido fans talk that time. So if una don put hand for person mouth, una no fit tell the person how the person go take react. The person fit react any way wey e like. Another one come talk say Davido really messed up his game as a celebrity with many competitors. They will always use this against him. E come put heartbreak. Then another one come talk say 30 BG people still dey sleep o peacefully. They no know wetin dey await them when dem wake. One week, one trouble. Another one come still talk say na normal meme na wey everybody dey use crack joke. E reach Wizkid turn, una dey cry? It is that serious, abeg, laugh and move on. Then another of the fans come talk say na Davido cause all this. Why you go buy wetin Wizkid no fit buy for his entire life? Do you think $75 million no go pain him? Na you started this, Davido. Una see am? This one no be say you dey boo-boo person. E say e dey pain Wizkid because e no go fit buy the private jet wey Davido buy. So they really use this private jet of a thing. They really use am. They use am drag Wizkid well well. So anything wey Wizkid talk, make una still dey look the thing wey e make am e talk that thing. And after all sef, una know say all these celebrity, most of them na people na im dey handle their, you know, na im dey help them dey handle their page. No be them just dey do am. Another one come talk say nobody notice say Biggest Bird drop song last month, abi this month sef. Wizkid career don dry like Blessing CEO nyash. Una see am? Another one come talk say Wizkid never mature at all. This is a proof Davido can never post something like this about other artists. Never. How did you know? If the thing warrant, Davido fit still do am, even though say e no do am, e get people wey go help am do am. E get faithful followers wey dey help am dey go dey make wahala dey come. These are the consequences. Since you no fit caution your fans, they go always dey carry trouble come for you. If you be say you no fit caution your pikin, anything wey your pikin do for outside, the parents of the pikin, they go face am. Na im be all this one. Another one come talk say it's obvious that the heart of men is desperately wicked. Davido can't stop do this to anyone, but I swear he is trendy in all sense of it. No mouth that you will not hear about him. So many people dey talk say Davido no go fit do this kind thing wey Wizkid do so. E no go fit post if this kind thing na Wizkid na im do am, the challenge dey go around, you know, Davido no go fit do am, e no go fit post am, you know, be like when you take mock Davido, e no go fit do am. Did you think that Davido no go fit do that kind thing? How did you know that Davido no go fit do that kind thing? I wan hear your own opinion for the comment section. Did you think that Davido no go fit do that kind thing? Did you think that if Davido no fit do am, e gang no go fit do am, then Davido go dey laugh over it? Una no forget say Davido sabi hide under cover, eh? E sabi hide under cover, e go trigger you. So na wetin e buy chop by itself, na im dey trend. When we dey tell am say make e put Igbola for one place, make e no dey cheat left and right, at least make e dey respect himself. The Chivido fans, una stand with una full chest. Hey, leave am o, no man wey no dey cheat, na normal thing. So far make e dey do am, make dem no catch am. Now this is the consequence. So for me, I believe say there are still more to come, because una feel say na normal thing. This one wey e dey trend now, na still normal thing now. Na still normal thing. So my people, I go leave una for here. I go bring another update for una. No forget to subscribe and click the notification bell for more updates so that you no go fit dey miss any of our updates. And those of una wey don subscribe, God go bless una for me. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.